Иман юлында Хайбулла. 25 yıl әҙме елдәр иҫкәндер, дауыл булып күпме йылдар үткәндер, бирешмәгән үткән йылдарға быуын, был көнгә килеп еткән ерем һыуым, ямғыр яуған далаһына болоттан, икмәк үҫкән еләк йыйған болондан, күпме быуын килеп еткән иректән, ошо ерҙә билен бөккән, ереккән, мираҫ әйткән балаға ата-баба, ер һыуым һиңә ҡала сикһеҙ дала, ең һыҙғанып үҫтер бала игенен, эшләгәнгә бирә Алла икмәген. Ҡымыҙ эскән, ғүмер иткән йәйләүҙә, малын көткән, йөрөгән ул йәйәүҙә, һунар йөрөп, бүре тотҡан урмандан, һаулыҡ булған, өйөн һалған самандан, ололарҙың фатихаһын тотайыҡ. 85 йыл үтһә лә онотмайыҡ, тыуған яҡтың ер һыуын бысратмайыҡ, урамдарҙа таҙалыҡ булдырайыҡ. Таҙа булһын Алла биргән тәбиғәт, иманлыҡта таҙа булыу ҙа кәрәк, аҡһаҡалдар әйтеүен үтәйек, күңелдән сафлыҡҡа беҙ етәйек. Сафлығыңды һаҡла тип әйтен ҡыҙыңа, араҡы тәмәкене ҡуй улыңа, әшәке һүҙ гонаһ һүҙе бел балам, аҙашҡанһың көтә иманың Аллам. Был донъяла гонаһтарын күрһенә, алдау урлау иблистән белһенә, ҡандан күсә гонаһ киткән әҙәмдән, иман юлы таҙарыныу күңелдән. Аҡъярымда доға йорто кәрәк бит, йәше ҡарты тапһын уны кәрәк тип, хәләл тиеп итен һатты магазин, хәмер шешәләре тулды ҡайҙа дин, 2 йөҙлөлөк баҫты был халыҡты, аҡъяр тибеҙ ауылды ҡара яҡты, йәш быуынға эсрәбеҙ хәмерен, һыра араҡы, вино самогонын, хөкүмәтебеҙ уяу бирә әмер, наркотикты ҡулланма, эсмә хәмер, ни әтәһең ҡалды был тик ҡағыҙҙа, тәмәкене көйрәтә ҡатын ҡыҙҙа. Юлын әйтәм, Аллаға кил гонаһлы, тәүбәгә кил булыр күңелең сафлы, гонаһһыҙ кешеләр юҡ был донъяла, иманға кил, иманһыҙ тыуа бала. Был мөнәжәт әйтәм Хайбуллаларға, килегеҙ, иман итегеҙ Аллаға, Алла һүҙен еткерәмен халҡыма, Хоҙайымды йөрәгеңә ал ғына. Тәңрем һүҙе йөрәгеңде үҙгәртер, кисерелеү тик минән тиеп әйтер, уҡы һүҙен, доғаңды ҡыл уҙаман, килде ереңә һинең ахры заман. Урамдарҙа Алла һүҙен һөйләйем, Аллам бирә йырын да мин көйләйем, күрһә мине туҡтатһын һәр үткенсе, ғәфү итте мине Алла бәрәсе.